tuh, Bu? Jadi ini ada dua yang mengalami hidung terkembar dan Pak. Udah berapa hari, Bu? Hampir 2 hari Pak. Oh, sebelumnya udah ada minum obat? Belum Pak. Belum ya? Ada Pak. Oh, usia berapa, Bu? 4 tahun Pak. Oh, sebelumnya gejalanya macam-macam ada, Bu? Ada Pak, ada. Oh, ada. Bentar ya, Bu. Iya, 3 macam klorimetil, lupurinol. Ini, Bu, ada. Ini serum ini bisa untuk flu, bisa untuk demam, bisa untuk batuk. Nah, jadi untuk pemakaiannya, kalau anak itu kan usianya kan 4 tahun. Jadi ini 3 kali sehari, 1 sendok teh. Nah, 3 kali sehari ya, Bu. Kalau seandainya udah sembuh Pak, apa berkelanjutan atau berapa Pak? Seandainya nanti misalnya 2 hari atau 3 hari belum sembuh, Bu, Ibu konsultasi lagi langsung ke dokter ya, Bu. Oh baik Pak. Berapa ya Pak harganya? Harganya 23.000. 23 ya Pak? Iya. Ini Pak. Bentar ya, Bu. Iya Pak. Ini, Bu. Makasih ya Pak. Oke, makasih sembuh. Makasih.